Екатерина Поможем вместе день гуманитарной кемене оңорор кин былырын күн арылан үлелей тұрар бұл нүчелы таха Вилюйский переулок 67-гер үлелейр. Манна бүйбін қайдақ үлетерілін үлелей тұрарын білер бит бігеге местетігер кәлі бит. Бұл кин халай атчыта Дмитрий Васильев бүйбін бігеге кәстеветер күттіхар Дмитрий үтек үнінен. Жәрі олыс жонғы. Өрхан түгенге түбеспіт, Өрхан ұлықтау жонғы көмі болар, олыс көмілің дек қаду. Үлені үйтін үлілігін жарап кет, бұл идеяті қайдақ сағалам мұнтай, ол туғына бігі көрешіліптер бағалысты сұрда тәңді. Аң бастан бігі неделеға бір күн үлілігі әрімінің көмен орырғы ханамы бұд. Бір жекерген бар табарыстарым, Сенсиская Семеновна Марина дейіндер, кенілер этикелер біттірі. Бір күн үлілігі қап үрібілдер бітігер. Онынан гараж арендаламыт малты тоқ бұд, жантан онына надыр жонғы түнгі тек бітті. Инне күнан 100 квадратта гараж арендаламыттыра кенілер онына үлілігі қалап бұд. Бір субота асты, 2 субота бұдығар олық малынан бігітін көмен кәстілер. Өнір кілбәк кейі мал ағалы, өнір кілбәк кейі надыр әбіт, ол кәнеттен тоқ күдаты бұд бігі. Маннық бір күн неделеға үлілігі тапайына тибет әбітті, олығын кәнек қаден ғана келбіті. Онына, тұн ол кәнеттен бұл ақан 260 квадратта бұл арендаламыт, маннық өхеммет, маннық үлілігі бітін ағалапыт, онына күн ай үлілігі біт. Тұн неделеға 5 күн үлілігі біт, өрбіл біт, өрбілге, онына басқа әй панегенлікке ұқыдыны ой. Егі көмелігір негіленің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 і
бах елерге, он на том малый мужчина пенсионер дарим белит. Тарто надир жонго бартир комлевит. Сеп, Антон, блин, кем бы ему тургунен тэ гэлга комлевен турати, тэ малсал келлей тирир дилинней, итэ дон сардатан. Так, би балаган егарерлу пэт Антон, иккен арта хинча гэл комлла, отут тонна мал туттубут, онна хюрбеттен таққат оннаны түңәттебет. Холовар хюрпернатер боллаққына 10 килаға хюрбекке әркейді жынсады кейлер. Чуэча пухавига, үс дяжи пухавига, онан холовар 10 киладен дазондық әлбәк холовар. Бұл ұсқылат түхі кәмедеағы, түхі еннеағы, онны білген олық топс долар тұрар, дей? Мұнна қаддақ кенен онны ұлалары жон малы салы? 260 квадрат еннеақ. Отын жонлар бігі интернет сетімегер инстаграмға инстарин салақ бұд. Оның белен кәлелдер, онты онына бәбелерден істейін кәлелдер. Кім барылын сөпті өміні категорияның түхер арағаты, тұғы документнағы болуқ тақтыры туғанар жа? Отын әпедім күрдің маңна кәлбет жонға бігі қастала бұд, кеме қадағаны, кәлбет кеге документ ирдевепит, тоа е дека надежденар, надежда е во батер, хинел бехке е документ хо хеделар. Хан тоа тоа хареба лан справкалар, ти бе тоа хареба тоа лехин пасовија да гано тоа хтагане государство кемелар ке хтра хо полани ми надежделар. Олехин онук жену тоа рата мари бије тан жентан вовсенен документ ирдевепит. Тургеник келен лан барактер надевладе. Онук. Сеп, Антон, улустрките тој леле хатеге? Улустрките тој леле хевит. А намнга горнега вонна менга ханласка ханласлугар представителдер дахпут холовор олор жонго би испихе конроннар жонгутаннар малалаллар а так те хамы рахулус комлеспутлус петвер хаям боло а так албахулус комлеспут сыданы жону үлелерге хегин рап болади улус улустартан представителдер Ингран, онук жан бар болгону бигин аха үйрети бит, тоо деде кана көме, то суу көме нады болон хеп. Олеген холовор мантан келендер, мал алганнар, ынтак бэлегер, то ханнер хроникнер, үйүн боллактарынан то эмиске кими хара нады боллагана оперативный бирехтерин хеп. Онук боллар боллар нааши болот. Дмитрий Антон, эге улагат эгер самый устуга тугуй холовора. То самый устуга мал сортировка та болот, таңа сортировка. Хамы чепчикета холовор мал алагана, тутагана, онна жонго бирехине холовор. Бәлер алалар, келендер талан алалар, жоннар алан яғын алалар. Ол ағылбыт малы қолы бұр
эркихи тангахан, чуаша тангахаттан нараран, ого тангахан, кыс ого тангахан, ол ого тангахан, сағынан, холобор, кыгыл ого тангахан, он нюр кенеге, хит, хомос, утер тангас, ону арарар хамай үлілях. Бордуктовар милый хатын сэр? Борту оба бордуктовар милый хатын консерва, крупа, рис, гречка, хахар деби курдук. Дмитрий Антонович, эрдек астивитер эн, джекускай коротка, ағаныгас джон нагальбаға вилден, бу үлілі хиджан көрдім дентінде? Атон, о, арлыупы кэнне бихи наха юрдивит. Юргавит наха котоголина, тога дедаққа, нагальбақ джонго кемелі хэргі бағалақ, бәлем джон бихи курупытыр олар вит. Ол джон әлбағаттан бихи наха юрімі қаддар кынаттынамыттын, өсі күйскі үлілі вит. Хобра бу маллары, бу пун арлыба тағайта олар бу мал барты свалкаға барай біте болу? Атон, онлық болады ханнайман, хорога барай та, хорога оттыны мен онлық хитайта холовар ханнара. Сәп, Антон, яқа бір де таңыз бұққа бар алыба кеметтінде? Яқа, манна кербет маллардан тоқтағаны бұққа бар бат, холовар, даже картон коробкалар бігі переработка тұттара бұд, пластик бұтылка, пластик пакет әме переработкаға барар, әрге олақ қайды бұд таңыздары бігі автосервистерге әңен тұттара бұд, веташ күрдік, кенлер онына ремонтлығыр бензин, ары сөйе болар, онына кенлерге терапкаға барар. Дмитрий Көрәтшілер біт, қайы үйе малағылары ғындылар, адрес бітіне тек қан, емір бітіне тек қара? Вилюйский переулок 6, үйсет әстәх, джей үйсет әстәхі бар бұд. Инстаграмы түнем әтуға адырға help.ekt.den. Сәп, Дмитрий, Антон, маңнық пуыннар Россия регионарығы түге балдар? Россия регионарығы балдар, үксін болдағына кейінлер таңыра жилегер балдар. Прецерквях балдар, тұн үлелелер, хин балдар. Тока манны курдук форматтах агаях холовор. Кинлер онна жону холовор хайиллар эвит. Бирет тахпетти бар яхпетинде. Бир ки хылангаргар бидде келер бар аптах. Онна документан бартна хорттарар. Оно килетнен кинлер эми хайиллар холовор. Бир лыга тюрдан киле, бир хлас курка онна икке тахтан агалар. Оно бартна яханилла хориллар онна иккин кине хылангар болмун бидде келер. Бир боллаган атон жон нади болла келер. Катчага хогрия. Сәп, сабыз саңа таңыстыры ме қалалар дейін кәпсәдің дейін? Сабыз саңа таңыстыры қалалар, мағығындар көмірі әлдер, қолы бұр бұ қалан тұмныятын, арай бір ол керен кәлі, ұлақан бағай күліғақ, онына тақсан бар әркімді тұқтықтан кәпсәдің, бұтуға қалдың дейін, оны дом тұрговылы мағығындарын Маннық үлілі ғыртыққа сөй арас идеялар керелері болу Дмитрия Айхату құлыр бұланынар балдай? Аттон, идея бұлан бұхытынан әтер болаққа құлығыр. Жабы айын мен туақ рейқым бағар ауын. Олаттарға, аттон, хоғдық еға етелер олаттарға лағыр. Онына болағына әркеге хатықтағын өретер құлығыр. Шурпавер, дрель, инструменттерінен тұттар, палатқа тұрарар, балықтыр, удачкон остар, отот. Тор, еві күрдік. Басқа, онық тұққы берді әқпетін бағыр бұл, әркеге түгін хатықты ақтарына бұл. Пақа баламытына бір нелелі ақ болып, бастықылағыр бұл, бағыр 200 сезон болу табылымдағына. Дендірі өттен, әйге бұл мандық үлі хиджар жаңа көстір бұл адей, қолуыр ұрхан түгенге дебеспет өлдір бейхе балыра, олығы жаға қайдаға көстір бұл адей? Өттен, арылдан баран ол, амбастан қомай ғана апыт. Тоғады таққа надер кейін аға бәқайыд. Олеген, онтын бігі қайдары қомай бұппыт. Оқынан баран, көмеліген бағалақ кейі әлбәғаттан бігі тұн санабыт күнаттаннаға де. Әй, онны бұ, кейі манна, әй көмеғатын тұғамыд жан, мотивация, олыққа мотивациялық тақтыр ден сұйлағы үлгері бекетті? Оттон, главный дейбіт онлық. Қолауыр, мәне кәлем тұн, просто постоянный кәлем таңыз сап надыр малдарын ұлар ден болбаққа. Қолауыр, тұқ болбыта. Бір ұл кәлем күхін таңыз ұлатшылар, оғылар ұғар. Оғы түргенің құлатыр өлеген кәлемнер мал ұлатшылар. Онтон, бағас көкі кәлем тұқ деді. Бұ, әйгеттен кәлеммен оғылар бұр таңыз ұламмын, қатчы ұрынаммын, ұлақын оғауын күрақтығығы үттімде. Ол туға наға шөй. Сәп, онтон, продуктыны кімдегі ғалатшылар, оны тұқ продуктылары чөпчі ұлағаты, онына бұ Покровскайттан көрәтшіпті едер, онына пұн барды өделі? Ата бігі продуктына маңды тұтабыт, бұрты олбат продукты. Консерві, күруппа, бұрдук, масарыты, бұрты олбат малылавыт. Онына тұн, оны бігі амбасадан тұран, оғыдақ елерге әлбәқ олақтығы бері хаты өте.
бытовой техника, манны кален сөп ту, ну хайдах тик сарагаты, усынан тии тахи улитигар уступтар косяты, да битар нами кимдар камля халлер. Тии тахи тюгар уступтар баллар, вихи холовор улахан маллары мебели, холодильник, стиральный машинка курдуга, рахан маллары холовор. Берем багалах джаннар бар булахтарына телефондарын номерын лавы. Антон, кимерекелен, он у Канады ярболлаганы бихи телефонын номерин берин тик сенерин кэпи. Тогда дакка маннас агалы Канады, юхат ахары Канады, тюхари Канады олтун урахана холихин. Он у бэбэлерин тик сенер ороддук. Покровской габар дейтін, да? Покровской габарлагана представитель бит бар, ол Анжелика дейін. Отуно Покровскайтан заявки киддаганы бихи кине хабере бит. Оно испихиге кине оңыратчы, таңатчы. Дмитрий, манна раз жылғала қолықтақ жақтақ жон кәйлері болу беремітін дірігіне историяны көпсе қанып бұл? То қолығыр, бір чөші көлін надиян мал ұлбыды оғыларға. Онтан жандар білі манна бейеқа басқа көмел өхілдер, үлелелер волонтер көрдік. Оны көрін, әме үлелен бағаран бейеқа қалым үлелі әбеті. Онта хасынер көлбеті, үйінігер көлбеті, онып та ғыртты бейеқа үлелі. Оны тұқ дейбеті. Тұт келін кәпсетен кәпсе әбеті бәйтін олығын тұғын онынны. Бұрақынғы төбеспет, онына бір ғыл дейдіттен тақы қолар бұд. Онтан жа күхалға күхайын дейбі көрдік бейеқа келін, көмі алан баран, ол бейеқа келін үлін ұрылыным дейр. Манна келін мен үлілімен ханабын сағылынным, оның ұжа қаддары атын адаптацияланным, қаддары уверенный болым, оның қаддары манна чөп-чәтім дейін әппеті. Мал бейлі кәлім баран көмілігі қалар жанлары көстер дейін түнде? Оны жан әлбәқ, қолауыр кейінлер кәлін... Тұн, мал ұларғы қолауыр білін адайыр жанлар хүджерлер болады. Оларын маңдығы бұдан өйдейілдер, қолауыр. Олар бұл түхі тұхылағын, надалағын кейінлер шөйдік өйдейілдер, олығын өгістері қалын көмілігілдер, қолауыр. Дмитрий, білін тоқ мал надыны, тоқ мал тейбәті, қолауыр, жан үксін тоқ қан адайыр. Атын, жан үксін сезонлай мал ғанадыр, қолауыр, күхін бейеқа тоқ тейбәті де. Күхінгі күркалар, күхінгі ғылас атақтаныға, бейеқа қолауыр тоқ тейбәт, әркейтаныға. Әркейтаныға, чөйшетаныға нағартшы, хүйтбәт өттігіл ағаяқ болу. Білі жәжет қайыр болады бейе. Мал бұт таңаспет әргердіғаны, кертейдіғаны дұғы қайдақты. Гаражка кетебит, үйлаға кетебит, олеген қалан қалбат. Онтан чөйшетің аға қолауыр көртіп кеттедеғаны туыры модаттан тағыстағына қолауыр кейінлер бейіға қалалыр. Чөйшетің аға әлбәқ, жәжетің аға қолауыр бейіға құрып кейбет, құрып кейбет аға. Сәп, бұл маны үйлән сағылан әме анкетін ғырып кетті, үйләнің ғырып кетті, үйләнің Кені бізі ендер біттірі. Анкета бұд инстаграмға бар, онына приложение лағы бұд, онына керен толар олар, онына бігі онлайн көрі бет қолау бұр. Ульяна бігі көпстер күтті ғанды, Ульяна үтеу күдінен? Үлі бөғіті. Анкета қайдақ бұғылақтық толар олықтағы, қанна электронны барьянның толар олықтың сөпті, енне қайдақ олар егетек? Анкетаны бігі электронна қолыра приложение лағы бұд, ұны оден, өте инстаграмға аллара баттада қытына, оны сразу толар, приложение керен бірінгі сразу анкетін толар ад, онтын ол заявканы бігі қолыра обработкалан бірін үңір абыт қолыр қанны кірі көнге түшіп. Ұрыт болана приложение қоғырдана болана туынан Google формата білетсілады бүт, әме электронны, оның звонна тағанын ұртығырат бүті қолыр. Ән бұ сүрін үләңді бәтір бұ үлән тағанын үлілейінді ба? Үлән тағанын үлілейін. Түгі берәрі қолыбыр тұғы дұғыны берәрі қолыбыр ұйырған оғыс болады маңын үлілейін? Онтан тұқты қабы кей бейті бағаран тұран бағаған ады болданы қолыбыр наға кей ұлқындығыр қаппат әбет жүнген. Мен бәм наға ұрғаттан бағар әрдім. Біле леди ди қағаттан жебі күдіңді. Оның құлған құрақтар жоңдар балыры бітті дейін әріптім. Онтан маңдық білі возможность көстіптер ұжы сразу мен үлігіқпін бағарамын деймін құлыр күтті ғамын тәңге құлыр үлігімін бұл білейін. Оны мені основной құлыра мен тұқтары білі қалақтары күтті білі көпсетәбейін, заявкаларына обработкалығын, қаған кәләғаты, барғаты, оны олар повторнайдары еген обработкаламының ұртығын болады. Оны білі ағылықтары ең құлыр бері әңге ең құлыр. В основном
заявкалар обработкалы. Күнде көрөчүлөр бүт ыйтылардак боллакатына биге WhatsApp номер битигер суруюн биге петтери коридоры ылыкпут. Антон Ульяна, кими хамы так касты хатын хэпту кэмэ берерді? Оғаттын в основном химбир калхала жанр рэкэллэр боди, калхада хуах кихи химбир калбаттен мит биге хулурондук тохтақпыт. Күнде так касты хэкэлэ манна кэмэ берен барары кэмэ хэчу тэхэл бағай кэмэ? Кэмэ хэчу 5-6 кихи стабильны кэлэр. Сиблинти тугу туттарам бардылары? Сиблинти булана атыбы баннар, келеннер бейлері централизованы білген тәрілтелер коракка челлендж оңырға жылдарын хачуи челлендж тақтар. Бей бейлерігер онтукайдырын біле инстаграмынан через бей бейлері береннер холыбыры олынмен инфоцы кілі хаджибыта, национальный банк кілі хаджибыттыра, білгенте атыбы банк кілі хардты холыбыра. Продукты қалдылар, канцелярскай товары қалдылар, онында болдана білі централизованы үлхеттерттен барлардан холыбыра тәрілді ахумием, сәкедір хумиталан барын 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 ағалдылар. Ульяна Олатайын, жүкізгөй коракка, кейін коракка, ағаныға саналық, өте сұрақта жан үлбақтар деңгемесе білі Сәп, онтан, өсі тұқ бұланна қыты, индикетін бәғат түгісі тұқ идеялар балары, оны білген тұқ көмен адан ұйқылары бар, беремет волонтер, беремет көмілігін бағарар жәнімен көректерін сәп ұлады? Беға самай білген көмен адыда дейін ұйқылары бұл сортировка, таңа сортировка дейін ұйқылары дейін ұйқылары да. Оны бұлана білген те сортировкалылдыргар, хімбе жанр ұйқылары кіртік кірдәғайын таңа сырағалтылар. Оны бұлана суйтырағыныгар ұйқылары білген тухтут, онда надо его тебе купить. Он на в основном барта хамы надлах, конечно, вия продукта нар. Продукты на ябедер бедер, жондор всякие галалдыры бедер, тутан келедетчилер кырдык, ябедер билетелетнелер холовыр централизованны, мия хатчу хомембран улеттерін кытты барқсандары инди его курдыга галалдыр холовыр. Қарчы хомеудаттан тәрелдер дуяға? Хо, қарчы хомеудын бедер тәрибе бед. Қанны күндер гүлігеде қасчастан қасчасқалы кәлек қағы бүйден айталар? Вторниктан субботаға дере 11-тен 5-ке дерулі лифт. Әбеді хоқ. Сәп, бұланканы қанны көректерін сөбі анкета толыр ұтын? Инстаграмға страница лақпыт help.ekt-ден, онына уже активный ссылка бар. Оны баттан қолыбыры келендер приложениені качайдылыр, онына поможем вместе ден значок бар. Ол оны баттандар қолыбыры скачывайдандар, онына әпеттілдір разу анкета. Волонтердіргі түхәлбақтар түхәлбақ кейі көмілі әрі мәнді хе Отын, бесті ең кей қолыбыра кәлендер күмілігілер. Бүгін Айсен Горохов бар әбет. Айсен үтеу күнінен бейік әпстивитеріме күттіз, күттіз. Аға, дыраба, бұ маннық пұн барын қантын білен кәлбік кенген, өттіқ санаттан маннық әрін үлей жаңын. Амар алуын. Отын, бұ пұн тұққа қағаныр бұл көйін арылды деген WhatsApp группа әкімді. Отын, WhatsApp группаттан кәрін Жоны көрсен, жоны тараған, бұл сортировка. Қыра өлі, даже мусор тарағаны деп күдік, или жоны ол бүйсаған деген, оны күдік өлілер. Атай қамнастанаға деген дұр? Хау, қамнастанаға. Бәріз бағанамын. Бәріз бағанамын. Оны бір атақы кейманды бәйті, жоны күтті көрсен, жоны күтті өлілігін, бәйін түгін, ханан сағылыныр. Қолы Онда бекелі кіра проблемалар ұндыңған хеме өскей болады. Олар бұртын сағалан берін. Жон маңдық күнір бет, маңдық болады. Маңдық кеті ең қысы бөте мүлі қаян. Маңдық кейді кеті тадда тұр. Күнайы кәрі тұрған? Танаға күнайы оғатақ, но әлбәқті. Үтіве сана чоңына кейіне сағалыра болу, әйқаты бар бір үшіге яғалыны мейіп болу дей? Мүгәлдеріз бар Әйқы дұғарық әпет көлер. Маңна раз жүн көлелері бұл ғарқтың көті көпсеттерін бұл раз историялар бағалар бұл әді? Бағалар, аға. Қалары тұғы көпсеттерін әді? Дәке, тұнаған көпсеттен ұқ, бұл үйдің көрін қайығын тәқті қалғалақ қайғылып әді, тұғы қалғалағы бәді құрылға Кеген хоқабы деген жандар толы көлі қаян. Күнгі сәргіқсер, әнді сәргіқсер? Тонны оны күдігі. Құлы бәміс ол оқпын, ол емілі көремізе бұлын. Ол тоқ қалғылаған.
Сэп махтал айсен үлели жэнгэм бия биремэн улан кэсэвикэн махтана бэн эйха лагар стилэрэ барабын саргы Дмитрий гэтэ бэхэв стивэдэ алгэ хайэн. Ага, Дмитрий, бу үлэгатн хэс сэп приложэнинан сэгэры бэгэнэн мэн кэллэрэн үлэ тэхэтэн барар бахана лага бэкэдэ? Антон, тэставан тукпэт үлели хэджар ол приложэнэ бэд, сэгэры бэд. Антон, ону, антон, хэм бир хайдах туах сэгэлар баларым бэлэгэн юрэтэ хэджа бэд. Ону бартын юрэтэн хайам барамад он тут потом не сел, тут сарам берег пить. А ты на регионах где-то холор баллар ду крёт ту хайдай? То на тени регионах интернет не умеет он крёбе пить. То улахан тохтара хох бегитен уратлара. Просто бравла ари атом болар. Ты сиртен улустан крёт чи бит гитер эльбегалар джекерген келен кеме кардята оне хеги кеме хайдак бухла гавита улар танхдан дени талар ду он рухтарин септо кеме дилла. Оңыравыт кәлінлер. Бәлірі көйен көбек болақтырына білер жанларын дуай, мақтырын дуай тұқтырын әп. Жылайтын өже тұқ надыярларын, размердерін спектақ кәлінлер талан ұлалар. Бұға сана күскен атаққа туалар ден өйді білен бар деніметтен кәпсәтін дейді историялардың еттаққа? Бар. Тоға еттаққына арай бейді асырда өлевер көрбетім көніне бір ол кетді. Ұрыт он только мол бияха албатеве тороска, бо надо додиен, но то надо волер ни деми налдум, хабу санга тороска. Он то час курдук полама бичо чекален мал илакалле. Мал Аллах джан, то мал Аллах битте, ман он то сумкага укта джан арай телефонан капситерин истевин. Арай твахтин хайр. Джан бит батим, ол бар социальная служба бар воло инвалидна коляска тросточкинг ман на хвох пыгалахтиете. Он истемин теми наитем тросточка надо ям додиен, оно бірді цепі лах ол бар, онның адыя бұд дейді. Бір инвалидна коляскаға олырым бағыр бат, беренем бағыр бат, олығын қамы хатан тұрсышқаған адыя бұд дейді. Оны ламуттан ұлам берен тұттыра кәстім. Бұға саната толылаға дейді? Толын наға өрбеті сахи бұда. Бірдігі стәққа филиал бар дөген ет олар? Оны координатор бұд бар. Аға, бар. Оның ол біздегі сияқы үдіқ бұтын әріп. Құты ұлыстырға балырды? Онында мен тұң пақа оқ. Жон бара олар әриет ебет. Дмитрий, білің саамай тұққыт кәйтір бақы тұрыр ғой бұманда. Оны бар беремет кей кемілігі де әтен көйе қарақ. Атым, хаман әді ебітті білген бияқы ұлақан стеллаж, бәғу таға стеллаж нады. Білі қолығыр күхін хайынғы таңағы өрір ебет қасыры метрлағы тұстелаш нады бәғотаға хайынғы таңғы ғырар. Он тұқ бұтын білген ғатыры тағара бұд. Оны күйінгі мал бұтын әмен ұғырық бұтын нады. Оныңық малын әл бәк, оны тұңғылы ғыппатын әрі берәдік боларын күрдік ол стелаш ұңғылыры болыр. Тұп пака оны көмеліғар кейіп ака күстілік. Жағы аңыға сұрақтағы жек әргенел? Ота кейінлер ұрыт-ұрық қаттан жаңғын көмелі әлілер. Оны болағына бұтып ұғылғы кейінлер мұны қаддияте централизованы дейін оңыраулы мұны тәрі біттірі. Аны пандемия кәмігер арылығы көтеме ұстық ұғыс кәмігер арылына қатты бұд тәте түгі берді қолы бұра? Отын, туақ пандемия кәмігер البته که ولتا هو قلب تبدیت داره بیزنس داره جنر مگه هنر ها ولن قیام تن بیه خاک لندر داره که لحظه بتره ونو با پاندمیه که میگر غیر خطری کسیمیت مگه مدت نه بتبود ونو تن نادر بالان خالو بتیه نکه لحظه بتره تن نکتر بالدار ها که تلر رو لیتن تو ارد دویونو یورینو لختختی دمیتریان خلوبر بو اولعار توختن قنیک تگنج بیار بو هدرا چه انرژی نی یورینو کتیونو لان من جن کل لانه یوربین خلو بیهتنی بولن کل له ولاتون جن بیهتنی بول لگانا هن تو خرنا داتون کرتک منتم بولار لب ولی همین انتون یوربین بیهتنی داتون اغلورگار تانگس تو وقت بول تون باستان را لگیدر منی که اینجک پیچی هنابه تو بلوخته خرید اتون بلام باید تکنم برام منک ترگنیک منی که اینجک پیچی هنابه تخرید انتون هیچ ویهتن خلو برا کمی باردو تحلیل لحقتی خلو برا бұмандық жекергенге инсайған нақтарлеттелері кетті? Ұлақадың қоқ. Бігі бәйбетінен үлілігі жауыт, финансирование өтінген чағыны болан ұндық үлілігі біт. Отты онында бігі бәйбет бірабылы өтінен, бәйбет қадда ханыр бұтынан, әпкер бітінен үлілігі аты өт. Сүрақ құтты көтерінен? Сүрақ Антон, білген көрәтшілер бүт көмі қалалары олар аханы туақ еддебілер туралары қайдақ маллары ғалықтырын адамның оны
Қас жасқылы кеғе алағатай, оны ұйтылағалар көрәрсілі? Кеғе бескілді ба үлілі бет, 11-тен. Таңас, отон, кәтерлі бет, таңас, бұқолы бұр, тоқ бұл, аджаматақ, бетін, оны ұрас болынады. Оны ұлақан тоқ бұл тоқ. Хәбатын, ұлбыт кеғе ұла үверінен қалар ден бар, дей, ете үйдебілі әдіндік бар, олы бұр ұлбыт кеғе пастайыналар ден, олығын болан бігі бұл мал көгіріп әппетін білебет, өлігін әнекеті неме баланын ақпыт, қолы орты жонғы қаддары білі тұқ тердір. Өйдетті құрдық әрдеттен қолы ор. Даже финансовай грамматын сеген тұғынан қолы ор, кредит еген тұғынан қолы ор, лекциялар еген бар болықтыры. Өйдеттір күні. Антон, ұлыстыр инициативалан бәлір түхі көмілігір берісті бітелі ақтыры, жонды Улустар, то лахан хох. Были то территория ведь нахал лахан би республику, то лихин рах пагай транспортный то рахан. Холовор корака гриб масна химбир. Это гадло то борсе гадло аптовка там то химбир маллах пара, то лихин химбир. То месте лера гаях полан лахан на хаяттар. То надиачи холовор тянук. Менга хан ластерим холовор тянук тюмсен келячилер. Покровская. Корота гигар холовор тирирдигит ин хадахтерлери. Тридцать пять, бедра, бедра колено доллар. Ханник не брать автобус страны, мне коллектор не себе. Палладиумга или Ростелекомга для жира автобус страны коленер там был ухтран пехитне. Два гиска барбы. Два гиска барбы Сеп, он тух, и ники была на кате, он короче лерген базана. И ники была мы тут он, эпитом курдук лагер, тухара хрдатар лекцилары, тирих эпитом багара вот тут он Багар хатан нагана атын корак карлык бут, атын корак тарга. Онна то багар приют инин арыяк бут. Тага санан баргара толун Дмитрий, манан биги эфир бутты мүктенер бебептер карсыста болла болуғын, кехи кехинден кехи болар, кехи кехинден олар. Бу жекускайга керсе хадери.